Bia kä mal kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ban ro̱o̱dan pal piny kä bi kɔn riɛk ɛmɛ riɛk ɛ ci tuɔɔkɛ kä wut Kenya, Somalia, rɛy wec kä South Sudan kä Bor Town. Gua̱a̱th mi ca lat ɛn ɣöö ca wut ɛmɔ ca jɛ näk thi̱n ɛ cuɛr ti mac kɛ naath rɛy wec Bor. Banɛ jɛ liŋ kɛɛl duɔ̱ɔ̱pdan in li̱wɛ kɛ jɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan in nak kɛ Kenya National, duɔ̱ɔ̱p nak kɛ jɛ rɛy wec Bor, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn channel mɛ, dee ji̱ jiök ɛn ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ nyuakɛ kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Kä go̱rɛ ben ɣöö ji̱n bi naath diaal bikɛ jakä ŋäc kɛn Nuɔr Online TV kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba lat kɛ kä Nuɔr Online TV bi kɛn cua mal a cup guäthni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n. Banɛ riɛk di̱i̱t ɛmɛ mi ci tuɔɔk ɛ rɛy wec Bor kä Kenyan National, wut mi la dhol Somalia kä mi ca yiëër ca jɛ bath rɛy wecin wi̱ni banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Ɛn walɛ cäŋ kä 4 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Banɛ riɛk ɛmɛ banɛ jɛ lat kɛɛl. Ca wut Kenya näk rɛy wec Bor ɛ cuɛr ti mac kɛ naath kiɛ ti la naath mac. Banɛ cu rɛy ruacdan banɛ liŋ. A ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɔ, ca lat ɛn ɣöö ca wut Kenya ca jɛ näk rɛy wec Bor kä South Sudan. Ɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛ nak kɛ jɛ, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ɛn wut ɛmɔ tëëkɛ run ti 28 ti la run dɛp kädɛ, kä jɛn ɛ Kenya, ɛ Kenya ni jɛn, kä jɛn bi lu gua̱thdan ɛn ki gua̱thdan di cual jɛn Somalia, duŋni ɛ Kenyan Somalia, ɛn gua̱thdan bi thi̱n ɛ lu ɛ Somalia. Kulɛ lɛr ɛ wecin wi̱ni Bor. Ca wut ɛmɔ ca jɛ näk ɛ cuɛr ti mac kɛ naath kɛ kuakiɛn rɛy wec Bor. Ca wut ɛmɔ ca yiëëdɛ ca jɛ bath ɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ni. Ca lat ɛ ram kɛl mi lät kumɛ mi di̱i̱t, Major General Moses Makuac, ram ɛmɛ ɛ jɛ ram ɛ la Police Commissioner rɛy wec kä Jɔŋlei ɛn tämɛ. Cɛ jɛ lat ni ɣöö nak kɛ Kenya Somalia mɔ kɛ jiɛc lat kɛ wädär kɛn cuɛr bi kɛn kɛ wädär ɛn wut Kenya kä mɛn danɛ ca näk kiɛ mɛn tekɛ national Kenyan kɛ jɛn ran Somalia kɛ ŋäc kɛn ɣöö Kenya ti Somalia ɛn thi̱n ti la Kenyan. Gua̱a̱th ɛmɔ cua dhɔr cua jɛ mak kɛ wäär, kä cua kuakä cua kä ka̱n, kä cua jɛ cu näk bɔ ɛ kɛn cuɛr ɛ tɔ̱ni. Kä rɛk Bor Town kä Marol. Ca ram kɛl kä nɛy tin kɔn ti nak kɛ wut ɛmɔ ca jɛ jek mi mɔ, ruac mi gɔaa lo̱ŋ ko ca jɛ jek ram dan ɛ näk kɛ wut Kenya kä Somalia mɔ. Ca jɛ kɛp ɛ kumɛ ɛn tämɛ ɛn wut ɛmɔ. Gua̱a̱th dan wa jɛ kɛp thi̱n jɛn cɛ ɣɔn ɣöö dee rɔɔdɛ bar. Ca jɛ wä ji̱ kä Bor Juba Road duɔ̱ɔ̱p dan ɛ wä kä Juba jiɛn du Bor kɛ wä du kä Juba ca jɛ wä ji̱ thil rɛy thɔr biɛl in wi̱ni ko cɛ ɣɔn bɛ rɔɔdɛ bar. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci kumɛ jɛ kɛp, kä ca jɛ loc Bor, ɛn tämɛ ja̱rɛ thi jiɛn ca jɛ yiɛn ŋotdɛ kual investigate ni jɛ. Ka̱n nɛy tin kɔ̱kiɛn kɔn lät kä riɛk mɔ kɛɛl ŋotdɛ ka̱n kɛn ni kɛn lat. Ca jɛ loc rɛy wec Bor kä ca yiɛn nɛy tin kɔn tin la police ni. Ci ram kɛl mi lɛt kumɛ General Machok cɛ jɛ lat ni ɣöö pek yio̱ni tin kɔn tin ci cuɛr kɛ naŋ kiɛ tin ca kual kut in ca näk kɛn i̱ tɔ̱ni. Jɛn i̱ kuac kɛ jɛ kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ kɛn kɛn pek dan kɛn kual. Kiɛ ram dan in la dee jɛ ku lat ni ɣöö pek in ca kual kɛ yio̱w cuɔp kɛnɛ kɛ ɣöö ram dan in dɔ̱ŋ dee ku la ruac jɛ ram dan in ca näk kɛ la ran Kenya ni mɔni rɛy wec kä Bor Town. Ca lat ni ɣöö ba wut ɛmɔ ba jɛ kulɛ thiec ram dan in näk wut ɛmɔ kiɛ nɛy tin kɔn tin ci rin lath ko bi kɛn na bi kɛn näk bi kɛn kɛ mac wut dan ca kɛp ba jɛ thiec. Ca juɔ̱ɔ̱r diaal nyɔk ɛ juɔ̱ŋni nɛnɛ kɔn nɛy tin ŋuan cikɛ duar rɛy wecin wi̱ni. Ca kɛ jiök ni ɣöö yɛn cuarɛ dual, kɛn juɔ̱ɔ̱r in kɔn te rɛy wec kiɛ foreigner tin kɔn te rɛy wec kä Bor Town ca kɛ jiök ni ɣöö cuarɛ dual, kɛ ɣöö bi kumɛ South Sudan bɛ yɛ gaŋ. Lɛpɛ ni suknikun, latdɛ ni business kɔn lät yɛn kä ram dan in ci riɛk mi ci la ca jɛ kɛp in tämɛ. Kä ba jɛ investigate, kä ba duɔ̱ɔ̱p dan cɛ bi nɔmɔ kɛ jɛ, ba jɛ ŋa̱c. Kä ba ni tin kɔn tin la naath nak ni ciaŋ kɛ wäär kiɛ ni tin kɔn la ma̱a̱c naath kä Bor Town ba kɛ jek. Ci kumɛ South Sudan ci kɛn i̱ kɔn la juɔ̱ɔ̱r kiɛ foreign ci kɛn ka lar ruac ɛmɔ kɛ ɣöö bi kɛn kul ŋa̱c ɛn ɣöö cuŋ kumɛ cuŋ ɛ kɛɛl kɛ kɛ. A jɛn ɛ da̱a̱n di liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca Kenya National ca jɛ näk rɛy wec kä Bor Town, cuɛr ti ci run rialikä, a jɛ ruac ɛ da̱a̱n in ca kui̱n kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ di jiök ni ɣöö ji̱n nyuak nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn la kɔn ka lat bi kɛn kulɛ mal a cup guäth in tin gɔr kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. A jɛn gua̱th da̱a̱n di lɛr kɔn dee kɛ pek thi̱n, bia tekɛ mal. Bye bye.